Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi wa nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iyatu mabbarakkae, alhamdulillah, kemanesi koritu patarakkai tanra pappujitta, tanra syukur kemarajata lao serajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkata koritu lisekiwi umuru nennia kesehatan engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, pada hadere ri lalenna iye mabbarakkae. Delleng pada akkatata iyanaritu meloki papolewi patettongngi ibadae ri wenninna uleng Ramalang. Insyaallah malam ini kita sudah berada pada malam keempat daripada bulan suci Ramadan 1444 Hijriah. Salawat nennia mappasalama massu ri pangulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mancaji akkaceretta idi umma sellengnge, insyaallah natawedding salama ri linota nennia salama ri akheratta matti, insyaallah. Jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, makkuannanaro, kita sebagai umat Islam telah datang bulan yang selama ini kita nanti-nantikan. Bulan Ramalang, bulan simata ritajeng idi umma sellengnge. Ya, maga perasaatta narekko lalo bulan Ramalang, tamani ri 1 Syawal pada saat kita melaksanakan sholat Idul Fitri, maderita teri-teriki makkedawe lalo tongeng bulan Ramalang, uleng Ramalang pemeng sidappaki siruntu, naekiya de'na risseng makkeda rapi mupa ga Ramalang pemeng iyarega nade. Naekiya iyewe taungnge alhamdulillah. Ya, alhamdulillah natarima parellau doatta Puang Allah Ta'ala. Pada toha parellau doa engkae nappagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkedana, "Allahumma barik lana wa Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ko mupi uleng Rajab, marellau doa lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, tapabbarakkakika uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, nennia pasiduppaka, pasiruntuka sibawa uleng Ramalang." Jadi alhamdulillah, malam ini adalah malam ketiga dari malam keempat daripada bulan suci Ramadan. Tosukkuru maraja engka manengki kuritu pannennungeng ibadae ri lalenna iyewe onrong mapaccittae. Ri lalenna iye onrong mapaccittae. Jadi, kita sebagai umat Islam, idi umma sellengnge liwa tongenni tu kuttutta. Ya, liwa tongenni tu kuttutta narekko uleng Ramalangngi de maneng gaga sempajatta ri masijie. Sempajang parellu togi yarega sempajang sunat tarawih appita tongeng kuttutta narekko de maneng gaga ripapole sempajang ibadah ri lalenna masijie. Aja natamasiri ko bali bolata makkada, makkadami matu bali bola iye maneng najokka masijie Ramalang mani de namarigaga. Justru koni tu yappita makkada engkaki seddi umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawereng Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang khusus idi umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkani tu ritangeng lalenna atitta makkada engkani tu pakalebbi uleng Ramalang. Wa Ramadana syahri ummati, uleng Ramalang, uletta idi umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pakkulingngi onnangnge makkeda, tapi tattongeng kuttutta tu narekko uleng Ramalangngi de maneng gaga taraweta ri masijie. Nasaba pura kajajiangngi ri seddie riwayat iyarega ri hikayat makkeda, engka, ya, ada, engka seddi wawang, engka seddi umma, iyewe tauwe yasengngi Muhammad. Ya. Aga riwayatna iyewe Muhammad makkedae narekko tama uleng Ramalang, nala maneng pakeang mabaruna, napassu maneng ko lamari pakeang mabaruna. Nawangi-wangi, nainappa mattongeng-tongeng papole ko ritu ibadah iyarega pakkasiwiang. Samanna iyewe Muhammad e, iyaro ketinggalan ibadana ri saliwenna uleng Ramalang melo mettoha tutukiwi ri lalenna uleng Ramalang. Bettuanna ada makkeda napakalebbiwi atakkappongenna uleng Ramalang, uletta idi umma sellengnge. Dalam riwayat, wettunna mate iyewe Muhammad e, engkae koritu narekko tama uleng Ramalang, engkai tingkatkan ibadahna, napponga beribadah, engka seddi ahli ibadah mita makkeda, "Maga aga tu ri laleng kuburu?" Makkeda iye Muhammad, "Majeppunna iya, engkaka napakatanrei derajatku Puang Allah Ta'ala, napakalebbika Puang Allah Ta'ala, nasaba engkaku pakalebbi to uleng Ramalang." Narimakkuannanaro, upatulungngi paimeng makkeda aja'na naopporiki siri untuk papole ibadah ri masijie ri lalenna uleng Ramalang. Nasaba memang kajajiang, justru koniro yappitang ketaatatta, atturuta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko tama uleng Ramalang, ko engka mua koritu mattinro-tinroseng papolewi sempajangnge iyarega ibadae ri masijie. Jemaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, ya, atau syukur maraja kembali saya sampaikan, mari kita mensyukuri apa yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. De iyaro Puang Allah Ta'ala de nawereng manengngi atanna, pada-pada engkae koritu nawereng idi engkae hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Iya, engkani apatiroanna Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng, nasabari kepada engkasi ri lalenna iye masijittae untuk papole sempajang sunna taraweta ri wenninna malam keempat daripada bulan suci Ramadan. Narimakkuannanaro, sebelum kami mengakhiri daripada ceramah Islam, engka werekkadana pangulutta Nabi Musa. Aga napau pangulutta Nabi Musa makkedai majeppunna riwerengngi umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua tajang. Sarekkuammengngi naseng salama'i pole ri duae pettang. Engka makkutana makkeda, "E Musa, tajang aga naseng riwerengngi umma'na Muhammad?" Makkedai Nabi Musa, "Iyanaritu tajanna uleng Ramalang nennia tajanna Akorang malebbie." Sarekkuammengngi salama'i pole ri duae pettang, iyanaritu pettanna laleng kuburu sibawa pettanna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, di dalam bulan suci Ramadan, sangat dianjurkan bagi kita umat Islam untuk memperbanyak tadarus, iyarega to makkeda engkaki mangaji ri lalenna uleng Ramalang. Nah, alhamdulillah, memang banyak yang benar-benar narekko tama uleng Ramalang de'na sara Akorangnge, simata nabaca Akorang malebbie. Mage? Nasaba iyatu uleng Ramalang sibawa Akorang malebbie, insya Allah tajatta idi umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammai engkaki terhindar, ibelai pole ri duae pettang, iyanaritu pettanna laleng kuburu sibawa pettanna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanae sebagai palise wettu ri lalenna iya wettu mabbarakkae, ya mamuare idi jamaah pada engkaki pannennungengngi pakkasuwiatta, pakkasuwiang parellutta makkotoparo pakkasuwiang sunna ri lalenna iye uleng Ramalangnge, saba nasabari engkaki lolongengngi, engkaki napattuntuka Puang Allah Ta'ala wenninna Lailatul Qadar, dan insya Allah janji Allah menurunkan Lailatul Qadar itu tiap tahun pada bulan suci Ramadan. Jemaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.